kuli chipani chimene changolembetsedwa kumene chipani chimene akuchitcha Nzika Coalition ndipo mtsogoleri wa chipanichi ndi a Christopher Mike Chiomba amene wanthu amene tikhale tikucheza nawo mpulogalamu yathu ya lero ya Zodiac exclusive ine ndileya malekano musadalikire takhalani pomwepo. Takulandirani ku program yathu ya lero ya Zodiac exclusive. Zikumwambiri. Komatu a Malawi kunjaku amadziwa Amiwa Tobias kuti ndiye mtsogoleri wa gululi. Inu ndiye uti? Zikumwambiri faja funso limenelo. Ndakhala ndikufunsidwa kwambiri zokhuzana ndi Honorable Tobias. So ndikhulupirira kuti tsiku la lero ndiyankha kuti wina aliyense azindikire kuti ine ndine ndani, a Tobias iso ndi ndani. Komanso ndikhulupirira kuti funso likhala lomaliza pankhani ngati imene chifukwa tindi zambiri zoti tena kukonza mdziko lino la Malawi other than kupanga focus nkhani ya Tobias. So mene mwafunsira mkuti ine ndine ndani, ine ndine president wa Nzika Coalition ndipo dzina langa ndine Christopher Mike Chiomba. Ndafotokoza kuti tikamati Nzika Coalition anthu amadziwa kuti mtsogoleri wake ndi a Tobias, Amiwa Tobias. Ndi kumayambiriro komwe Amalawi amayamba kumva za Nzika Coalition ankamva za Amiwa Tobias. Inu mabwera bwanji? Ineyo ndinawuza anthu anga. As a matter of fact anthu samadziwa za Christopher Mike Chiomba chifukwa kuti it was a deliberate move imene ndinawuza otsatilanga the executive and the entire membership ya Nzika Coalition kuna kuti we should not respond anything to do ndi Tobias. Takhala tukaona kupita ma different media houses apangisa ma press briefings koma ifeyo we chose to be quiet. Kumalawi kunoko kuli chichewa chimene amanena kuti chidziwe ndi chipande poomula. So what we are trying to do if timapanga focus on registration ya certificate pamene iwo amapanga focus pa kupita ma media houses kumanena kuti iwo ndi mwini wake wa Nzika Coalition. Yet Nzika mukamva kuti mauti Nzika ndi Malawi wina aliyense amene ali mbadwa ya dziko lino ndi Nzika. Now tikamakamba maona kuti coalition mawu atu ndi mchizungu koma origination yake ndi from Latin. It means to grow together. So ndi Nzika imene it's a coalition ya Amalawi amene ali Nzika, not ya munthu mmodzi ya. That's why probably mumamva za Tobias being mtsogoleri wa Nzika yeti chinthu chindi chagulu. Pa tsiku limene Tobias amalengeza kuti ine ndaonetsa chidwi chozayima ngati mtsogoleri wa dziko lino mu chisankho cha 2025 under Nzika Coalition banner koma ndizayima ngati wa independent. Inu tinakuonani a Chiomba munali kumene kuja. Yes. Why now mwabwera ndi Nzika Coalition party pomwe munalinso kumene kuja ku Nzika Coalition imene Tobias amati ine ndizayima ngati mtsogoleri wa independent? Yes, you're right and that's very true. Nali kumene kuja koma menda nenera kunati coalition ndi mgwirizano. Nthawi imeneyo tinali ndi mgwirizano. Si mgwirizano wa munthu sungapange mgwirizano pawe yekha yayi. So tinali kumene kujako sinali ndekha yayi. Kunalinso anthu ambiri amene tinali ndi mgwirizano. Koma mgwirizano udalionena kuti eventually tipange chipani. Ndeno chimene chinadzaoneka kuti anthu sadagwirizane nacho ndi mfundo imene Tobias anali nayo kunena kuti iwo ayima as independent. Ndeti nafikira maulendo angapo kwauza kuti anthu kunjaku timvetsetse mmene mmaliyamba gululi. Munaliyambira limodzi inu ndi Tobias? Tinayamba limodzi ndi Tobias. Ndemwe ati munagwirizana kuti gululi pamene tikuliyamba chonchi kutsogoloko chizakhale chipani? Ifeyo tinayamba ndi utsogoleri wa iwo masomphenya iwo. Komano mumadziwa we are living in a democratic world. As a matter of fact Malawi is a democratic nation. Chimene chimavuta ndi azitsogoleri ndikusafuna kumvera zimene anthu akunena. Mukamaona ma demonstrations Malawi munomo ma demonstrations aja amachitika chonati mtsogoleri sakufuna zinthu zimene anthu akufuna. Tsopano titachiyamba chinthuchi anthu anayamba kuona kuti no nkhani ya independence ifeyo sitikufuna. Tikufuna titapanga chipani. Ndewo ananena kuti ine zikakhaza chipani inu pangani ine ndilowera njira yanga yapandeka. Ndeko mabe chimene chinatidabwisa ife nchona kuti akuyenda zaokha koma akugwirisa ntchito dzina la Nzika Coalition, akugwirisanso ntchito logo ya Nzika Coalition. That's where confusion inazabwera pamenepo.
ndikulakwika si chinthu chonachiyambitsa ndiwo ndi mgwirizano ino ndi amene mufuna chipani nkulakwika kuti azigwiritsa dzina la nzika ndi logo ya nzika. Yes, ndikulakwika chifukwa chonena kuti ndanena pachiyambi paja kuti uwu ndi mgwirizano. Munthu mgwirizano supanga pawekha, sungadzuke mama ku nyumba kwa kuti I'm entering in a coalition weka. No, Tobias atakhalapo mutafunsa kuna kuti ino Tobias logo ya nzika coalition anapanga ndi ndani, sangakuyankheni chifukwa sakudziwa logo imene anapanga ndani. Komanso computer imene inagwiritsidwa ntchito kupanga logo imene sangailoze. Komanso kuti amene anapanga design logo imeneyi analipiridwa ndalama zingati sanganene. Why? Chifukwa pachiyambipo tinali gulu ndiye aliyense anapatsidwa zochita kuti inu mupanga izi. Ndichodabwitsa tsiku la lero kumanena kuti dzina lindilanga. So ifeyo mwagawana zida apapa tineyo kuti mwagawana zida. Not necessarily. Bandi yagawana zida. Not necessarily. Mwayambitsa gulu ndi amiwa Tobias nzika coalition ena kuti koma izi ena izi mwagawana zida. Bwanji simunakonze zokuti mugwiritse ntchito dzina lina osati nzika coalition ndikuyambitsa chipani? Nchifukwa chani inu mwatengabe dzina lomwero limene amiwa Tobias amene Malawi wako adziwa akugwiritsa ntchito? Ndikupatseni chitsanzo zipani zonse zimene zilipo Malawi munomu. Tingopatsani chitsanzo ngati MCP or DPP or UTM zimene azitsogolerake mukwadziwa zipani zimene zizi. Ngati mtsogoleri wa zipani zimene zatanena kuti ineyo zisankho za 2025 ndikayima independent, chimene chikutanthauza nchona kuti chipani chija chisankha mtsogoleri wina sichifa yayi. So nzika coalition mgwirizano uwu iwo anali akupita independence, akayima independent siufa yayi, dzina lonso silifa yayi, logonso sifa yayi. So why should we come up with a different name? Yeti tinayamba limodzi. Iwo ndamene anena kuti ndikayima independent, so iwo amenenano kuti apangeno zawo asagwiritsenso ntchito logo ya chipani, asagwiritsenso ntchito dzina a presidential aspirant. Yes. Are you not confusing Malawians? Anakuonani kunzika coalition, mwachokako kunzika coalition mufuna kuyambitsa chipani, simunayambise dzina lina koma mukugwiritsabe ntchito dzina la nzika coalition. Simukusokoneza Malawi. I don't know how Malawians can get confused on that. Chifukwa chonena kuti it's clear chimene ndikunena kuti munthu mmodzi wachoka mu chipani wakayambitsa zake. So mwina amene amasokoneza anthu ndiyeyo. Chifukwa choti amalimbikisabe kugwiritsa ntchito. Ndikupereka chitsanzo cha zipani zinazi. Kuna kuti a president akandi a MCP atachokamo ndikupeza ta ukapanga zawo koma kumagwiritsabe ntchito MCP. Dzina logo so MCP. That's is confusing people. If we are not, we are not confused, if tikupanga zinthu zimene kukhalira. Komano in this case, are you not confused? Chifukwa kuti ndi chinthu chimene nzanu anayamba nacho, Malawi akuchidziwa nacho. I don't know mukamanena kuti adayamba, you keep on saying that. I don't know kuti mutanthauza chani. Ngati amene achoka kunzika coalition nthawi imene mumayamba mgwirizano. Tinali wanthu ambiri. Ndi angati amene asala uko, ndi angati amene mwachoka? Anatsala okha. I don't know ngati ali ndi anthu panopa, I don't know. Koma nthawi imeneyo anatsala okha. Chifukwa choti nthawi imeneyo timapitira as gulu kukauza kuti wait a minute, anthu tuku akufuna chipani osati zizi mukamba zawo zopita. Ngati mwayamba pano kukangana kulandana utsogoleri, Amalawi akukhulupirireni bwanji kuti mudzayendesa dziko? Sitinakangane. Ineyo I keep telling you kuna kuti munthu wachoka yekha. So I don't see kuna kuti muli mkangano wa mtundu wonse. Ina kana ndifusapo nati, do you have got any bitterness towards Honorable Tobias? Ine ndifuna muyankhe ilili. Yeah, komanso zakwinako ndi zakwinako, koma ndifuna izi kuti Amalawi akukhulupirirani bwanji pano a Tobias akumachita misonkhano yawo ya atolankhana kumakakamba zina zosemphana kapena mwinaso zotsutsana ndi izi zimene mwachita zowukira. Okay. Tufuna kuti Amalawi akukhulupirirani bwanji kunjaku kuti mwayamba kulandana utsogoleri kokana mashati pano. Mudzayendetsa bwanji dziko? Ife situka ine ndikukuwuzani kuti sitikukangana. Sinakangane za utsogoleri. I keep telling you kuna kuti munthu we have to respect his wish. Afuna kupita kuzisankho za 2025 as independent. So fair enough. Let him, we wish him all well. Ifeyo
ndife Nzika coalition, and Nzika coalition ili ndi new leader, and new leader amene ndi Christopher Mike Chiomba. Inu adakusankhani ndani kuti mukhale mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Nzika coalition chimene mwalembetsa posachedwapa? Ndibwereranso ku chiyambi cha mauti coalition ndi mgwirizano. So mgwirizano udakhala pansi, anthu amene ali mgwirizano umenewo anaona kuti alibe mtsogoleri. So anthu amenewo sinalinso ndekha pa nthawi imeneyo pamene amasankha kuti atitsogolere ndani. Tinalipo anthu ena atatu. So ndinadabwa kuna kuti ndasankhidwa ndine. And ine ndikhoza kuzani kuti I didn't have any expectations kuti I will lead a party. Then ndinasankhidwa naona kuti okay, fair enough, because I also believe kuti I've got what it takes to be a leader. Ineyo, I was born a leader. I have innate abilities to lead people. So when they choose kuti takusankhani inuyo, I gladly accepted it. Mwati inuyo panokha mumadziona kuti you were born a leader and you have all it takes to be a leader. Tatuzeni zambiri tikamagamba za a Christopher Mike Chiomba ndi ndani? Christopher Mike Chiomba ndi Malawi amene anabadwira kuno, ndokwatira, ali ndi ana 4, ndi mtsogoleri wa Nzika coalition. Maphunziro anu munayenda nawo motani? Ineyo the highest qualification imene ndili nayo ndi masters in diplomacy and international relations. Nde mwachitapo chani kuno ku Malawi sinanga anthu angobwera kungoyamba kuonani kuti kuli a Christopher Mike Chiomba amenenso pano akuti ayambitsa chipani chawo afuna azapikisane nawo pa chisankho cha 2025? Nditamaliza form 4 yanga because ndimapangira ku Lunjika Secondary School. Zaka zambiri zapita izo. So ndinatuluka mdziko muno, nthawi yambiri yanga ndakhala ndili kunja. I was in the United Kingdom. I'm not surprised kuti anthu ambiri sakudziwa kuti ndine ndani. Komano sikuti kunalibe yayi. Ndinalipo ndithu. That's why pano is an opportunity kuti Malawi adziwe kuti kuli mtsogoleri in making amene ali Christopher Mike Chiomba. Komanso mtsogoleri amene I believe kuti if Malawi can give me a mandate to lead them, I will effectively lead them. Ndikutengereni mbuyo Mr. Chiomba. Mu chaka cha 2014 chisankho chimene chinachitika chapatatu mchaka chimenecho munabwera nkuzapikisana nawo zisankho zimenezo ngati phungu oyimira ku Lilongwe City Center. Out of mavoti 84,000 amene anaponyedwa nthawi imeneyo, inu munapezapo mavoti 800 okha. Chimene chakupangitsani pano kuti mutuluke kuti panonso sindikukapikisana nawo za uphungu koma ndifuna ndizayime ngati mtsogoleri wa dziko lino ndi chani? Okay, I've just said kuna kuti I know who I am. Komanso ndakuza kuna kuti I've got innate abilities to lead people. So kusankhidwa, these are factors zimene zimabwera pa zisankho. Ukoza kukhala nacho chifuniro choti ineyo nditsogolere anthu. Koma ma factors apa nthawi imeneyo ngati akupangitsana kuti anthu they have opted for another one. Zimbatha kuchitika kuti kusankha iweyo. So iyoyo sinkhani. And at that time I had just come, ndinali tangobwera mdziko muno, and my aspirations are inalipo na kuti I need to lead people. Yes, ndinayimira nawo pa zisankho zimene zijazo, and I didn't make it. Komano it was a learning experience. And imejo chosikira ndipangitseneyo kuna kuti I should cower back. Kuna kuti ngati ndalephera papa, then I can't aspire for greater things. No. Ineyo I aspire for greatness. And ndikamamona Malawi no sinimamona Malawi noyo menalira. As a matter of fact, azitsogolero samene akhala amana kuti kwathu nkosauka. Kwathu nkosauka. Ena amana kuti ife tipanga zimene azungu anene. Ndamvapo zimezo Malawi kuno. I don't think Malawi ngati losauka. Okay, you amassed only 800 votes out of 84,000 votes. Chimene chokulimbitsani mtima kuti koma panopa out of anthu kandi 6 million amene amaponya voti, ineyo andisankha ndithu ndikhala mtsogoleri wa dziko lino ndi chani? Imukamba za 2014 kuchaka 2014 kufika lero zambiri zachitika papa simukuzidziwa. So we can't dwell. Kwachitika zotani, we want to know, Mr. Chiomba, kuti kwachitika zotani zimene zakupangitsani kuti panopa out of zipani zopitira 15 zimene zili mdziko lino ine ndimenso ndipo nditsogolera Malawi? Okay, kwachitika zambiri, especially dziko lino la Malawi, nkhani yathu ya economy, nkhani yathu ya leadership. Iniyo mukhoza kuona kuti tikamakamba leroli taona ni ngongole zimene Malawi ili nayo as of today.
many a president actually now pano pamene amakhala president nkuti Malawi ili ndi ngongole about 4 trillion. Okay, now today kungodutsa zaka izizi kandi zitatu zadutsa izi pano pa Malawi ili ndi ngongole 9.4 trillion. So pano chapangisa ndi chani kuti ifika papa ndifuna kuti pachitika zambiri pakatipa. So zinthu zimenezozo ineyo ndani akali kuti I've got that ability, that innate ability ndakhala ndikuziona. So it's those things that are anipanga propel kuti I should vie for this high position. Tiyembekezere kuti muzayimiranso uphungu. Well, as of now sindikuganizira zimenezo. Ndikupanga focus za zisankho za 2025 as president. Convention ya chipani chanu ichitika liti? Right, nkhani ya convention ifeyo constitution yathu ya Nzika coalition. Constitution yathu imapeka mandate anthu ama region onse kusankhana okha. Moti ma structures onse amene tili nawo anthu anasankhana okha, they were not imposed. Kapena kuti ma structure mu dziko lino la We Malawi. have structures. Tikapita ku Chitipa tikapeza Nzika coalition kumene mutapita ku Chitipa tikupasani nambala ya regional, as a matter of fact, if you see the regional governor, timati regional chair. Tikupasani nambala ya regional chair wa ku north. Mukapita ku south chimozimozi, pa central pano chimozimozi. It's not a briefcase party. Ichi ndi chipani chokhazikika ndithu. So sitikuopa sitikunjenjemena kapena mwatunena lonse no ife ndi chipani chokhazikika. Nafunsa kuti convention ichitika liti simunamalize. Yeah, then makuza ndikuti mu constitution ife imapeka mandate kuti anthu asankhane okha. So nkhani ya convention is a matter of ifeyo ngati executive anzika kuti tione kuti should we go ahead the convention. Komaso I hear Zipani should we go ahead? It yes. Sounds to me kuti it's an option. Yes, because there is something which I don't know kuti I'm yet to find out. Somebody told me kuna kuti chipani chatsopano, and this somebody I mean who is very conversant in mkhani za malamulo. Kuna kuti chipani chatsopano is not mandatory. Kuna kuti you can hold convention before 5 years expires. So we are reviewing those things. Koma ngati panga khale a need for us to hold convention, ndikuti be ndi constitution yaife ikangati tiyenaso tiwunikireso constitution yaife. Chifukwa constitution yaife imabeka mphamvu anthu madera mwawo kusankhana okha. Ndiye mmene mufotokozeramu zikuoneka kuti tsogolo lenileni chogwirika chenicheni chokuti malingaliro mwanu mukuyenda za convention sizikuoneka kuti zilipo. Nde timafuna tidziwe zokuti kodi chipani chanuchi timangodziwa inu mtsogoleri ndi a vice yanu. Kuliso secretary treasurer maudindo mmene amakhalira ku chipani. Yeah, I've just told you kuti chipani chathu ndi chipani chimene chili ma structures onse. Tili director of women nationwide, tili ndi publicity secretary, the vice president memwane namo, tili ndi a secretary general, ma regional chairs onse tili nawo, director of the youth tili nawo. So mene chipani chimakhalira ifenso Anzika coalition ndi mene tilili. Timafuna tidziwe kuti chisankho chimene chikubwera mukuzapikisana nawo mu chaka cha 2025 malingana ndi malamulo kukuyeneka kuti munthu opambana chisankho chimenecho akhale ndi 50% plus 1 ya mavoti amene aponyedwa pa nthawi imeneyo. Inuyo mukukonzekera kuti muzachita mgwirizano ndi chipani china chilichonse kapena dongosolo lanu ndilotani pa chisankho chikubwerachi? Nkhani mpikisano huu wa towards the elections in 2025 tikayamba ndi a thought of a coalition with another party ndokuti tikudzika ikila ifeyo ineyo mene ndanenera inamwe leader sindimazika ikila. So even anthu anga sindidayambe nkozena kuti ya imwene ikafika pena pake tidzagwirizane ndi chipani china chake no. Komanso is it not possible for a party kuti ikhoza kuwina without making another coalition with another party? Nzoteka. Taonapo Bingu anawina paoka 66%. Dr. Bagili Mulu is the same, 52%. So why not us? The problem that we have, most of us kunoko, is the mindset, whereby we think kuti chitege jojo tipange A, B, C, D. If at Anzika coalition we have come with a different mindset altogether. A different mindset. That's why even our system of governance Malawi katipasa mandate should be different from all these other political parties. Mukuona kuti zipani zimene mukuzitchulazi sizosiyana ndi chipani chanu kuti chikungoyamba kumene just a year before
a year and some months chisankho chisanachitike cha 2025 and anthu amene mukuwatchula ndi zipani ndithu zimene zinali mdziko muno zokhazikika. Simukuona kuti zikusiyana? Kusiyana pa kukhazikika kapena popanga operate? No, you are just starting. Ndikufunsa kuti inuyo muzapanga ndi mgwirizano ndi chipani chilichonse kapena inuyo basi mwazidalira kuti ifeyo anzika 50+1 tikudutsa. I've just said we don't have that option at the moment. We don't. And ineyo sinadzukepo mama nkwamba kugeza kuti kapena tipange ndi ya DPP kapena tipanga MCB kapena ndi zipani ku UTM. No, because as a matter of fact ifeyo pamene tatsamira mapillars athu ndiosiyana ndi zipani zinazi, and ife because tatsamira pa integrity, competence and service. Mapillars awawa sindikuwaona muzipani mwinamo. Kunoko kumalawi kunoko titati mwina tiyamwidwe muzipani zina. Competence imene ife tatsamiraso kwambiri tilephera kuipanga realize Malawi. Pamene tikuyandikira ku chisankho cha 2025 Mr. Chiomba, sitimva kuti koma nzika coalition ija yachitatu mgwirizano ndi chipani china. Okay, mwina atati join ifeyoto osati ife kujoina iwo. Chifa tikajoina iwo it means tikupanga za iwo zimene afune. Ife tani kuti we are coming with a different mindset. So if they are to join us, they must be ready kupanga zimene ifeyo tukufuna as nzika coalition. And inu ndi amenenso muzakhale pa ballot paper. Ngati ena akujoinani koma inuyo ndi amene muzakhale pa ballot paper ngati mtsogoleri. Ineyo, I told you I'm a leader. Now when you're a leader, you don't have to be thinking of kukhala pambuyo. I've never thought about that. If I'm a leader, I need to lead people. Because ndikakhala mtsogoleri ndikuti chimene ubwino ndikuwafunira Malawi utheka chifukwa kuti ndili patsogolo. Koma ndikakhala kumbuyo zindivuta. Namba pena akakuti wapakali ala sali zabelo. So that can be the same thing. Munafotokozapo Mr. Chiomba kuti ichi nchipani chenicheni chimene chabwera ku Malawi kuno kuzakhala si chipani cha m'manja kapena cha mthumba. Timafuna tidziwe kuti pa zipani zopitira 15 zimene zili kuno ku Malawi, amalawi mwinanso amene akutionera pakadali pano akufunsa mafunso kuti kodi zipani zonsezi ndi zachani kuno ku Malawi malo mokuti anthuwa angobwera nkugwirira ntchito limodzi ndi dyera kapena la anthu andale. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani? Well, mwina ena ondidyera koma ineyo sidyera. Ineyo ndanena kuti what I desire for Malawi ni chimene muzipani zina zimulibe. So ndinaganizirapo zipani zonse zimene zili kuno ku Malawi palibe chimene chili ndi mfundo zofanana ndi chipani chanu. If you want me to explain, I will explain. I will explain. Chifukwa chona kuti munzika coalition, the system of governance imefatekeke munzika amalawi akatipatsa mandate sitikufuna ma ministers omwewo ma MPs omwewo ma politicians. No, ife tikufuna ma technocrats. And there's a reason why. Chifa a technocrat knows kuda abanga zantundu wanchi. Kunoko obviously ndi ma technocrats amene ali ma PS. Kwa ma ministers amene ali kuno amangolandira document from PS. Nkungo sainira. He doesn't have a clue kuna kuti chili pamene pajani chani. That's why tikulima blunders ochitika kuno. A minister amene alipo pano, I'll give you an example. A minister amene alipo pano chaka chinochi March this year anapita ku Nchinji na mauza anthu ku Nchinji kunena kuti Malawi tikandi bumper harvest. Now adazitenga kuti a minister akati palitu current minister wa agriculture kuno ku Malawi anapita ku Nchinji mwana kuti tikandi bumper harvest. Now the question is anatenga kuti ko mafigures amenewa. If I was president ndikanaita na pompo kuna wait a minute takane up audience even mwana akudzoti Malawi kuno mvula sida gwebwino ndi iwe nkhani yona kuti tikandi bumper harvest waitenga kuti. That's why ndifuna ma ministers who be able to know what they are saying, who be able to know kuti chuchitika ndichani osati kuma chifukwa. Let me tell you something. Chinanso chimene tikuyenda kudziwa ngati amalawi mafigures awawa amatenga kwa anthu amene ma civil servants amene amali amacha kuti ma AEDO. It's an acronym. Komano it's Agriculture Extension Development Officers. Now anthu amenewa boma
silimaganizira bwinobwino chifukwa mutati muone nyumba zawo maedowa ni nyumba zomvetsa chisoni, nyumba zimanasiya kamuzu zambiri zibe magetsi, akuwapatsa ntchito yoti ikufunika ma computer, ma tablets yeti zibe magetsi. Ma APA amakugwira ntchito anthu amenewa kuti anyamuke apite amati there's what they call ma sections, kuti akagwira ntchito kuma section kwawo kucha akuyenera kuyenda 30 kilometers. Ndi 30 kilometers madera ena kuti ndovuta kupitika kuti akagwire ntchito to come up with these figures amene a minister ja akuwatchulachi. Apanga bwanji ineto I'm thinking kuna kuti figures aja amakhala not genuine, koma ndi figures amene dziko likugwiritsa ntchito. Akatolera mafigures aja amapita kwa DC, akafika kwa minister mpana kwa president. Do you know the problem with that? Dziko linolo mukangwauza anthu kuti tikandi bumper harvest zimapanga affect even the investor, I mean, I would want to come and to invest more agriculture. Ma industries, I mean, amapanga za agriculture, they're also affected. Chifukwa choti mwanamiza. So, ine munzika coalition sinufuna ngati zimenezo. Ndufuna minister, amene ziti, Mr. President, yafika nthawi yoti tilime tufuna fertilizer. You should be able to know what kind of fertilizer to bring to Malawi. Dotira panopa pa central, silofanana ndi la ku north. Dotira ku north silofanana ndi la ku south. Why bring fertilizer ofanana? I need a minister who is a technocrat. Amina koza kubwera kuna kuti fertilizer amene tibwerese kuno, so much tonnage yabalilongwe, so much tonnage yauko. We will have bumper harvest in that way. Nde mwati inu mwabwera ndi zanu zosiyana ngati Anzika coalition. Tatiuzeni mfundo zanu zalunjika pati. Tiyambe kugawo la zaulimi. Mwayambapo apa kunena kuti yayi koma zakuti sizimayende bwino ba figures ndi zina zotero. Inu mfundo zanu zalunjika pati. Zitatu zimenda nena zicha: integrity, competence and service. Now if you've got competent individuals, ngati ma ministers amali very competent, dziko linolo silingakhale so chimozimozi. Because these individuals will be highly competent munjira zawo zimena upanga. Do you know kumalawi kunoko kwachitika zinthu zinake zomvetsa chisoni as a nation, very embarrassing to a nation, to the point when kuti timalowa mu bilateral agreements with other nations mamapeto ake ndikulephera kukwaniritsa. Recently tinali ndi an agreement with Sudan, South Sudan, kuti tipange supply 187,000 metric tons ya ufa. Tinalephera why? Chifa lack of competence. Anthu sana khale pansi ndikunikira bwino kuti kodi Malawi ili ndi capacity imeneyo yoti tikoza kupereka ufa ngati manager ku Sudan. Anzathu amene anapanga za malamulo, law of contract, amanena kuti you are bound by what you sign. I don't want Malawi to be dragged to courts just because itapanga breach contract with another boma or government or dziko. No. I need my ministers, they know what they're doing. Not only that, recently, I think that was 2021, a president, Dr. Lazarus Chakwera. Apa mwalonjikapo pa ma minister apa. Yes. Kusonyeza zokuti ma minister amene ali kuno ku Malawi pakadali pano kapena amene akhalapo mbuyomu mukuona kuti sadziwa zimene amachita. I can't say kuti sadziwa, koma the process imene amasankhidwira the process imene ili yolakwika. If we are to attain the dream, I mean the vision, imeti na ya self-reliant by 2063, sidi kama banges metu kupangas. Kumalawi kunoko taizi na kumatau kupezeka minister, amene ali opunzira bwino, koma mwina in education, awakapatsidwa ministerial ya finance. Ine zimene zozo zimesindugirizana nazo. Ngati inuyo mukukhala minister wa finance, you must be well conversant in my areas ngaramene. Aside kuiga anthu pamipando, anthu amene ali woyenera, ma technocrats as you have put it, kukhala ma ministers ndi zina zotero. Ndimafuna ndidziwe kuti mfundo zanu zachitukuko ngati Anzika coalition zaima pati zotukula dziko lino la Malawi kumbali zonse ya ulimi, ya zachuma, maphunziro komanso za umoyo. Kwakukulu zosezo taunikirapo, komano you know kuna kuti Malawi can't do without agriculture. Agriculture is the mainstay of our economy. Agriculture ndimene mwapeza about 80% of employment comes to agriculture. And GDP yathu ya Malawi 30% comes from agriculture. So ngati
agriculture is the mainstay of our economy. Why not put our focus kwambiri kwa agriculture kuchako? That's why ndikunena kuti teni ifeyo ngatanzika taunikira kumene koko kuna kuti anthu amene ali ma key positions to do with agriculture must be highly competent if we are to turn around our economy. What are you going to do? Sindudzwa kuti funso likapena mwina ndilifuse mu Chingerezi. Mfundo zanu ndizotani kumbali ya agriculture kuti mutukule. Okay, 80% ya Amalawi ndalimi. Ndipo chuma cha dziko lino chimachokera kwambiri munthaka. Fodya ndi zina zotero. Ndi mfundo zotani zimene inu mwayika ngati anzika coalition zosiyana ndi zimene zikuchitika pano, zimene zakhala zikuchitika m'mbuyomo zotukula ulimi mu dziko lino? Okay. Pali zinthu zina zimene anzako akamapanga, you need to buy a leaf. Kuna kuti aizizi zikuchitika bwino. Ngati zikulakwika mukonzepo. Mfundo ina imene ife tufuna tiunikire kwambiri ndi issue ya AIP. AIP ndi program yabwino imene ineyo I believe Amalawi ngati angandipatse mandate au ndizayipitiliza. Komano kuipitiliza kwake tifuna tizakonze molakwika. Chifukwa kuti one, AIP imapanga lack monitoring and evaluation. Ndi simadziwa kuti chimpwirikiti chikuchitika kumene kundi chani. Tupanga follow up unati alimi ndi angati amene athandizidwa adi mothekera. So ife tifuna tizaunikire mu those areas. Komanso AIP pakadali panopa imangopanga focus mu fertilizer ndi chimanga maize. Why can't we extend that to other cash crop ya dziko linolo? Kuipanga extend ku tobacco, soybeans, titapanga zimenezozo zikhoza kuthandiza chifukwa alimi ambiri chifukwa cha AIP ambiri sasokonekera. Kusokonekera kwake kuna kuti nangasaka kuona zinthu zizobwera tikhoza ngati maolere. So ambiri akusiya ulimi wofunikira umene uli wa cash crop akuthamangira kuchani ku izizi zimene za AIP. So if we want to extend that as Nzika coalition, ipange apply pena paliponse. Mudakali pa nkhani ya AIP patuluka mabungwe osiyana-siyana, komanso pompano tinaona report ya ombudsman imene inaonetsa kuti dziko lino sili kupindula kwambiri ndi AIP. Ndalama zikuonongeka, nkhani zakatangale, alimi amene akuyeneka kupindula si amene mwinaso akuyenereka kupindula ndi ndondomeko imeneyi. Anthu ena akuganiza zokuti ndalama zimene dziko la Malawi limayika ku AIP sidagwiritsidwa ntchito ku zochitika zina. Pano tukamba pano budget about 160 billion kwacha imene yayikidwa mu AIP, imene anthu akuganizira kuti itayikidwa ku zinthu zina ikhoza kutipindulira. And why are you coming now? Ndikuti ife ngati Nzika coalition we will still maintain AIP pamene anthu magrosena siyana kuti no, this is not the right way to do. Yes, it's not the right way. Chifandi imene kuchidwira ikupangidwa pakadali pano. I've already said that. Kunati upanga focus into like fertilizer ndi chimanga joka. So if this AIP could be extended to my legumes, it would be a brilliant program. It could also kuthandiza kunoko ku Malawi. It's just a matter of kuipanga that diversification. Komanso ndi chinthu chona kuti ifeyobe zivute stani. Sati zivute stani komano ndi chinthu chimene ife tifatiza chipani. Patula AIP ndi zina ziti zimene Nzika coalition layika. Mfundo ziti zimene layika zothandiza kutukula ulimi mdziko lino. Okay, innovation. Ife anatu the youth in Malawi from zaka 18 to 35. Ndamene amapanga they are in that bracket of the youth. So tufuna tikhale ndima institute. Ngati mapangira maiko anzatu or even kukolea ana they are able to bring out some innovative ideas. So we want to have those kind of institutes kunoko ku Malawi. I don't believe, I don't think that is a good idea kumapanga export anatu kumapita kutazika kuira ngati meza chitika zopita ku Israel. I don't buy that. Akhale konkuno. Komano, let's bring this innovation out of our youth. Chifukwa economy, we grow economy by innovation. My salaries, we realize good salaries by innovation. My industries, we can realize my industry by innovation. So ichocho ndi chinthu china so chimene tifati pange ngati feyo Nzika coalition. Pano tukamba pano anthu akudandaula kukwera kwa mitengo ya zinthu mdziko lino. Mukaona zinthu mmene zakhala zikubwerera pakatipa zikusonyeza kuti zinthu zikukwera kwambiri mu dziko lino.
Mwina inu mukhoza kulankhulapo zotani pa zakukwera mitengo kwa zinthu mdziko lino la Malawi? Yes, zinthu zikukwera mitengo to the point unena kuti I think inflation panopa is about like 38 point something percent ya zinthu, which is unbelievable. So the problem imene ilipo ndi jandayikamba kaleja kunena kuti kunoko we need anthu amene they know what to do. Anthu amene apanga economy, anzathu amene apanga economy akuza kunena kuti dziko kuti lichite bwino, there is what they call balance of trade. Now balance of trade is that the difference of commodities that are going out of a country ndi zimene zikubwera. Kumalawi kunoko timabweretsa katundu ambiri unnecessary, katundu kuchokera kunja kumabweretsa kunoko ma toothpick and the like than katundu otulutsa kupita kunja. So ifeyo ngati nzika coalition tufuna tuonetsetse kuti katundu akhale wambiri otuluka kuchoka kuno ku Malawi kumapita kunja. Tikapanga zimene zozo ine I don't think unati GDP yathu is about 13.16 billion. Ndi GDP yochepa kwambiri unlike maiko azathu even pa Zambia pompa, Tanzania. Zimene mukufotokoza Mr. Chiomba sizoyamba kukambidwa. Anduna enanso akhala ali pa mpando omwe umene muli akhala kufotokoza kuti vuto ku Malawi kuno tikutumiza katundu ochepa kunja koma tikugula kwambiri katundu kuchokera ku mayiko ena. Inuyo ngati anzika coalition mukuyembekezera kuti muzasintha bwanji zinthu kuti izi zimene zikuchitika pakadali pano zasintha? Okay, tuone monga mwachitsanzo to answer your question. Tuone nkhani ya mpunga, right? Mpunga omweyo kumalawi kunoko we have got the best rice, Kilombero. Now Kilombero tili ndi readily available markets ku South Africa, Zambia and Tanzania, readily available markets. Ku even ku Haiti. Then tindi demand ya the same mpunga ku Venezuela, DRC, koma tuone kunoko ku Malawi kunena kuti capacity yathu ili motani. Chifukwa kunoko ku Malawi total hectarage imene tikoza kulima mpunga nkuti titulutse kunja ndi 600,000 hectares. Koma pa 600,000 hectares kunoko ku Malawi tikulima mpunga capacity ya 150,000 basi. Now mukapanga masamu mupeza kuti pa 150,000 tonnage ya mpunga imene tikulima kunoko, economic value imene timapeza ngati dziko ndi 1,125,000 US dollars. So what if titayuza malo osewo 600,000 hectares? Chifukwa pa 600,000 hectares kunoko ku Malawi tikozapanga realize mpunga 2 million tonnage metric tons ya mpunga. Titapanga zimezo apapanga titu pa 150 we are able to realize 1,125,000 US dollars. What if titapanga zinthu ngati zimezo? And what is the government doing? That's why they need to vote in Zika. That's why they need to vote Christopher Chiomba. Simunamveko za mega farms zimene boma limene latonse lukamba lokuti lukupanga izi zimene mukunena apazi. Simunamvepo za irrigation farming kuti maskimu osiyana-siyana akupanga izi zimene mukamba apazi zikusiyana bwanji? Okay, zimene zozo ndi zimene even maiko azathu otukuka amapanga. Ole ifeyo kunoko ifeyo kumalawi kunoko mezo suti nzachilendo. Ole ifeyo anzika kulowa mboma suti tina kuti yayi izozo sitingapange. No, those are brilliant ideas. Koma if you want to spare ahead kunena kuti zinthu zimene tikukanika panopa kupanga supply, the capacity imene tikukanika kupanga produce as a nation, we should be able to produce. And that's why ndikukuza nuna kuti malo ina ungokhala ngati amene wa ampunga. Chifukwa ma mega farms ngati I don't think they are tackling nkhani ngati ya mpunga. They are not. Oh, so izi zimene zikuchitika zindi zabwino koma pali ndi mbali yanu ina imene mukufuna kuti atalunjika. Ndinena kuti pali zinthu zina zimene anzathu munayenderako dziko lino, in short ningotero munayenderako dziko lino nkuona kuti anzathu pa ma mega farms akuchita zotani pa zimene akhala akukamba zosiyana-siyana. Munayenderako madera osiyana-siyana opita ku Nchinchi ukaona ma mega farms amene ali kumeneko, ma irrigation farms amene ali ku Chikwawa, ku Nkhatabe, munayenderako. Masukano dziko linachepa. Of course kuenda kumeneko komanso information is everywhere. So that's why chinthu chimene aboma awawa akupanga chili chabwino, let's buy it. Chimene chili cholakwika, let's not take it. Chifukwa at the end of the day
ifeyo it's not about Nzika coalition, it's not about zipani zinas, it's about Malawi. Mukaona constitution yatu, right? Constitution 1994 preamble ya constitution pamwamba apa analembona kuti the people of Malawi. Okay? Now mukayamba kuiwerenga constitution ija ndikufika pa section 30 ya constitution ija imakamba zoti the right to development nde yikukamba zambiri ma rights anthu. So it's not about Nzika coalition, it's not about UTM, it's about zimene Amalawi akufuna. So issue yone kuti mwina zimene akupanga za we can't prolong it, zimene zozo ndi zakani zimene zidapangitsa vision 2020 not be realized. Ndimafuna ndidadziwa kuti ngati Nzika coalition mwabwera apa kuti ya ine ndamene ndizaime pa ballot mu chaka chimene cha 2025. Anthu akumanena kuti atsogoleri ambiri amene amalowa kuno ku Malawi kubwera kuzalamulira dziko lino ndatsogoleri amene amakhala kuti ndi oshota abwera kuti azakolole misonkho ya Malawi. Inu so shota? Well, anthu amene abwera ku mbuyo amene alolemerawo akolola kamene sana kolole. So you find when that question it floats. That question does not have credibility. Anybody. Oh, it doesn't have credibility. No, it doesn't. Chifukwa china kuti anthu amene azitsogoleri amene alipowa kwambira mtsogoleri amene ali pano pai adalo short. Apita Muthalika analo short. Abagire analo short. But what happened? Amai analo short. What happened? What happened? Analo lemera kale atsogoleri osewa mukwachula. Adalo short atu. No, akukukumbali anu inuyo mukafukufuku wanu mwaona zokuti anthu awa sanali woshota zimene Amalawi akumanena kuti akumangobwera kumazaja misonkho yathu. Nanga sakuti atamangobwera kuzangoja misonkho. So maybe ndimene Amalawi akuonera azitsogoleri amene analipowa. Ine sindikubwera kuti ndiye misonkho yanthu. I've explained my desire for this nation. I've explained what I want to do in this nation. So it's up to Malawians kuona kuti uyusazadira misonkho. Inu muli ndi chuma chanu chokwanira chokukwanirani. I'm okay. I'm able to teach my children. Ndi ananga mapozira ndi maja bwino. I don't have any problems. Okay, indikana kana ni problem ina mwina bwezi mwina sotira bwerera kunkanija yo join zibani zina nicholenga kuti kapena mwina. And mwina lastly Malawians would wish to know kuti panopa mukutani mupanga business mukugwira ntchito mukutani kuti at least they can know you. I'm self-employed. Yeah, and mapanga za transport. Tithokoze kwambiri sindiudziwa kuti tsogolomo tizati Mr President kapena tizati chani koma tithokozeni kwambiri Mr Chiomba kuti munazipereka kuti ticheze nanu program yathu ya lero ya Zodiac Exclusive. Thank you very much. Omonso nimene tamalizira program yathu ya Zodiac Exclusive timacheza ndi a Christopher Mike Chiomba amene ndi mtsogoleri wa chipani chimene angochilembetsa kumene cha Nzika coalition. Ine ndileya malekano ndikupempheni kuti muzakhalenso pomwepo sabata yammawa pamene tizachezenso ndi munthu wina. Program imeneyi ya Zodiac Exclusive. Mwakumanonse.